Pesta prom night yang mungkin cuma sekali seumur hidup, sayang banget buat kamu lewatin. Tutorial makeup kali ini akan ngebantu kamu untuk tampil cantik saat prom night. Langkah pertama, aku mengaplikasikan shimmering eyeshadow warna abu-abu di seluruh bagian kelopak mata. Warna ini akan menjadi beige eyeshadow. Lalu, aku mengaplikasikan eyeshadow matte warna hitam di bagian outer corner. Lalu di blend. Alasan aku mengaplikasikan eyeshadow duluan, agar fallout dari eyeshadow dapat mudah dibersihkan. Selanjutnya, aku mengaplikasikan eyeliner dan membentuk cat eye untuk kesan yang dramatis. Berikutnya, aku memakai fake lashes agar hiasan makin terlihat stand out. Next step, alis yang kamu buat, usahakan setipis mungkin, karena riasan kamu sudah terfokus ke daerah mata. Lalu aku menggunakan white peach eyeshadow di bagian brow bone. Saatnya bersihkan muka kamu dari fallout eyeshadow tadi. Kamu bisa menggunakan makeup remover apapun. Di sini aku menggunakan makeup remover dalam bentuk tisu agar lebih praktis. Selanjutnya gunakan foundation yang biasa kamu gunakan. Concealer jelas gak boleh ketinggalan. Aplikasikan concealer di tempat yang kamu butuhkan. Lalu, set concealer dengan menggunakan loose powder. Contouring juga gak boleh kamu skip, karena saat kamu berfoto dengan teman-teman kamu, shading yang telah kamu buat berpengaruh banget loh dengan hasil foto. Kontur di bawah tulang pipi juga ya, agar wajah kamu terlihat lebih tirus. Selanjutnya untuk blush on, aku menggunakan warna baby pink dan aplikasikan tipis-tipis. Gunakan lipstick warna nude agar hiasan kamu tampak balance. Baiklah, sekarang kamu siap dan bisa menghabiskan waktu bareng teman-teman kamu deh. Semoga berhasil, and have fun!